Isi game PS2 harddisk, PS2 harddisknya pertama ini konverter ID ke USB, kita pasang dulu. Ini untuk power supply, kita ambil dari power supply komputer. Lalu USB-nya ini sudah kita tancapkan ke USB komputer. Langsung kita cari aplikasi WinHip yang kita taruh di komputer. Ya, klik kanan. Ya, pada aplikasi WinHip kita klik kanan, lalu pilih Run as Administrator. Klik OK. Kita select drive-nya, ini drive 2. Ya, ini game yang sudah terpasang. Lalu kita klik Add Image untuk image file. Add Image. Kita klik. Lalu kita cari game PS2 yang berformat ISO yang sudah tersimpan pada komputer. Ini gamenya, kita pilih dengan klik kiri. Kemudian untuk menambah pilihan game yang lain, kita pilih, kita sorot kursornya pada game yang lain dengan menekan tombol kontrol pada keyboard, lalu kita klik kiri untuk menambahkan game yang akan kita pilih. Bila game sudah kita pilih semua, lalu klik open. Ya, lalu kita klik start. Selanjutnya proses pengisian game ke harddisk berjalan dan kita tinggal menunggu saja sampai proses selesai. Sudah selesai, klik OK. Pada beberapa game ini ada yang perlu kita tambahkan modenya supaya game bisa berjalan lancar. Ya, sebagai contoh ini game Burnout 3. Kita klik dulu pada centang sebelah kiri, lalu kita pilih Edit Image Setting. Ya, lalu kita mode 3 kita klik, lalu kita klik OK. Demikian juga pada game-game yang lain yang perlu kita tambahkan modenya, kita tambahkan seperti yang pertama tadi. Ya. Nah, ini kita coba menambahkan game lagi. Ini kita menambah game yang ukuran kecil. Nah, untuk memilih secara bersamaan, kita klik salah satu game, kemudian tombol shift ditekan dan tombol arah kita tekan ke bawah, sehingga gamenya tersorot atau terpilih semua. Bila sudah selesai, kita klik open, lalu klik start. Kita tunggu sampai selesai. Dan ini pengisian game sudah selesai. Kita lepas dulu kabel USB ke komputer, kemudian power supply-nya kita lepas konverternya.
Dan selanjutnya harddisk ini kita pasangkan pada mesin PS2 nya. Harddisk dengan network kita pasangkan, lalu kita masukkan ke harddisknya, ya, kita tekan sampai masuk atau rapat, lalu baut-bautnya ini kita kencangi dengan obeng. Lanjut kita pasang pada kita hubungkan dengan perangkat TV-nya. Ini memory card, memori yang di dalamnya sudah terisi installer, HD loader, dan juga ulaun. Jadi pada memory card ini sudah terdapat file-file ulaun dan installer HD loader. Nah, PS sudah menyala, masih posisi standby, warna merah. Ya, supaya dia langsung booting ke memory card menjalankan ulaun. Pada stick kita tekan R1 dan kita tahan, lalu PS dinyalakan. Nah, sampai pada TV tampil ulaun, menu ulaunnya. Kemudian kita pilih menu file browser, lalu kita tekan tombol O. Lalu kita cari di mana tempat installer HD loadernya. Ya, kita cari di mana file HD loader installernya ini berada. Coba folder boot, ya, dev install. Nah, ini adalah installernya, ada dev 2i28 dan dev 2i48. Ya, kita pilih dev 2i28 karena ukuran harddisknya di bawah 120 GB. Nah, kita tunggu prosesnya. Nah, lalu kita tekan X untuk install. Nah, ya, setelah selesai PS standby sendiri. Kita lihat, nah, nyala merah standby. Lalu kita nyalakan kembali PS-nya. Keluar logo Matrix, lalu keluar gambar pertama dari HD loader. Untuk instalasi pertama biasanya perlu cukup waktu agak lama, dan ini pada PS nampak menyala. Ini menandakan sedang mengakses harddisk atau sedang membaca harddisk. Kita tunggu prosesnya beberapa menit karena ukuran harddisknya cukup besar, 120 GB. Nah, sudah tampil daftar gamenya. Ya, demikian tadi proses pengisian game dan pemasangan HD loader ke harddisk. Dan sekian, terima kasih. Jangan lupa like dan subscribe.